إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، وبعد. Mes frères et sœurs, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki par so faver, nou pou kontign lexplikasion lor sa gran ibadat ki apel zakat. Alor, dan nou dernie leson, nou finn koz konsernan bann rises lor lekel zakat li frape. Alor, nou dir ki ena zakat lor sertin bann rises, e nou donn osi lexanp de bann rises ki napena zakat. Alor, premie rises ki ena zakat lor la, ki nou pou pran pou azordi, se lor. Alor, kouma nou tir zakat lor lor? Alor, premie zafer, nou dir, nou bizin kone eski sa lor la, li'nn atenn nisab. Alor, kouma nou konn nisab de lor? Alor, nisab de lor, kouma raporte par Aisha radiallahu anha, li dir, depi ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir, depi sak 20 dinar a monte, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti pe pran lamwatie dinar. E depi sak 40 dinar, 1 dinar. Savedir, lor sak 20 dinar, li ti pe pran lamwatie. E lor sak 40, li ti pe pran enn. Sa 1 lor 40 dinar. Alor la, li inportan pou nou kone 1 dinar, komie gram li ete, e 20 dinar, komie gram li ete. Alor, bann oulama, kan zot finn konverti dinar an gram, zot trouv ki 20 gram, 20 dinar, li egal 85 gram lor. Kan nou koz 85 gram lor, nou pe koz 85 gram lor 24 kara. Alor, kifer nou dir 24 kara? Alor, lor 24 kara, se lor pir. Se pena nanye ki finn melanze ladan. Pli ou trouv enn lor so kara diminie, savedir ki ena pli boukou melanz ladan. Parfwa bann la melanz inpe larzan, inpe kwiv, inpe bann lezot kiksoz ki zot melanze, ki sa ki fer kara la bese. Sa ki fer kara lor bese. Alor, pli enn lor li pir, savedir so pli top se 24 kara. Pena lor 25 kara. Alor, lor 24 kara, se deza lor ki pir. Alor, kan nou dir 20 dinar, savedir dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, sete bann pies an lor. E lontan, samem ti zot lamone. E sa, li inportan pou nou konpran. Lamone ki ti pe servi lontan, se dinar avek dirham. Alor, dinar ti an lor e dirham ti an larzan. Larzan, se silver. Alor, konsernan lor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, fodre ena 20 dinar, savedir 20 dinar egal 85 gram lor, 24 kara. Lor la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, nou tir komie? Nou tir 1 lor 40. 1 lor 40 vedir 2.5 poursan. Alor, si enn dimoun li ena 85 gram lor, li get so valer dapre so valer internasional, alor li miltipliye so lor, lerla sa pri ki li gagne la, li diviz li par 40, alor lerla li kone komie zakat li ena pou tire. Alor, sa se konsernan nisab de lor. E Imam Malik, rahimahullah, li dir sunna se nou, konsernan lekel pena diverzans, se ki zakat li obligatwar dan 20 dinar, kouma li obligatwar dan 200 dirham. Alor, pou lor, se 20 dinar, savedir 85 gram, e pou larzan, se 200 dirham, kouma nou pou aprann apre. Alor, komie zakat nou bizin tire? Alor, li kler ki nou bizin tir 2.5 poursan. 2.5 poursan de sa lor ki nou ena la. Alor, eski si enn dimoun, li pena otan lor, li ena mwins, savedir li pa'nn ariv nisab, eski li azout larzan, setadir silver, pou li konplet so lor. Alor, kone ki, dan la sharia, lor, se enn tip de rises. Larzan, se enn lot tip de rises. Akoz samem ki, kan ou pe vann lor pou larzan, ou gagn drwa vann, mo dire, lor diferan pwa. Kapav vann diferan pwa, parski se diferan lartik sa. Se diferan lartik sa. Alor, akoz sa ki bann oulama, zot dir, nou pa melanz sa de rises la. Nou pa melanz lor avek silver, larzan. Sa de rises la, se de rises diferan. Parey kouma nou pa melanz samo avek bef. Nou pa melanz bef avek kabri. Alor, kifer? Parski se diferan rises. Malgre ki toulede zanimo, me selman, se de diferan tip de zanimo, alor nou pa kapav, par exanp, si enn dimoun, li ena 30 kabri, avek li ena, sipa, sink bef. Nou va dir, be sa sink bef la, so valer, li egal sa sink kabri ki marke la. Oubien sa 10 kabri ki marke la. Non, nou pa fer sa. Kifer? Parski se de diferan rises, malgre ki li dan zanimo. Alor, koumsamem, lor avek larzan, se silver, se de diferan rises. Alor, akoz sa ki bann oulama, zot dir ki nou pa melanz sa de la. Alor, Ibn Hazm, li dir, li pa permisib zwenn lede dan zakat. Sheikh Uthaymin, rahimahullah, li osi, li dir, seki otantik, se ki enn pa konplet nisab de lot. Setadir, nou pa pran lor, nou azout larzan pou konplet so nisab. Oubien nou pa pran larzan e nou pran lor pou konplet so nisab. Alor, nou pa fer sa kiksoz la konsernan lor avek larzan. Me, an se ki konsern lor avek lamone. Si enn dimoun, par exanp, ena 80 gram lor. Nou dir fodre li ena 85 gram lor pou li tir zakat. Si enn dimoun, li ena 80 gram lor e li ena 5 gram lor so ekivalan an lamone likid. An lamone likid. Eski li zwenn sa de la? Alor la, sa la, bann oulama dir wi. Kifer? Malgre ki lor avek biye, se de kiksoz ki paret diferan. Me selman, li paret diferan, me ofet, larzan, lamone ki nou servi, bann biye ki nou servi, li pe ranplas swa lor oubien larzan. Lamone, ki so rol li? So rol se li pe ranplas swa lor oubien larzan. Akoz sa ki ou trouv ki bann oulama, zot dir ki nou konplet nisab lor e larzan avek lamone. Me nou pa konplet nisab lor avek larzan, setadir silver. Kifer? Parski lor avek silver, se de diferan rises, tandis ki lamone, li pe ranplas toulede. Alor, kan li pe ranplas toulede, kan manke dan lor, li konplet li. Kan manke dan larzan, li konplet li. Alor, Sheikh Uthaymin ti et kestione par enn personn, se si enn dimoun li ena enn parti lor e enn parti lamone. Eski li bizin melanz sa de la? Alor li finn reponn, li dir, si li ena lamwatie nisab pou konplet so lamwatie nisab de lor, savedir li ena lamwatie nisab pou lor, e li ena so ekivalan lamwatie nisab a lamone. Lamone, savedir roupi oubien ninport ki biye, alor li dir, alor nou melanz lede. Savedir bizin melanz sa de la. Kifer? Parski lamone, kouma nou dir, li pe ranplas swa lor oubien larzan. Alor li konplet nisab de enn ant sa de la. Alor si enn dimoun li ena enn kantite lor e ki li ena lamone ki finn fer 1 an, alor li azout sa lamone la ansam avek so lor pou konplet so nisab. Normalman, kan enn dimoun li ena pou tir zakat lor lor, li sipoze tir zakat la depi lor mem. Savedir, si enn dimoun, par exanp, li ena 85 gram lor, li sipoze tir 2.5% depi dan so 85 gram lor. li donn bann miskin. Alor, sa se, normalman, li fer, li tir so zakat dan sa fason la. Me eski li gagn drwa, dan plas ki li tir lor, li donn, par exanp, so ekivalan an lamone? Enn dimoun, dan plas ki li tir, sipa, par exanp, li ena enn set bizou. Alor, dan plas ki li bizin tir enn zano oubien enn bag pou li donn zakat. Alor, eski li gagn drwa tir so ekivalan an lamone? Alor la, Komite Fatwa Larabi, zot dir, pena nanye de mal si li tir zakat de lor e larzan, sa silver, an lamone. Valer ki li ena moman ki enn an finn konplete, se la parski, kifer li dir, pou ki rezon bann la finn dir gagn drwa? Savedir parski tousala ena mem pri. Savedir sa lamone la, li ena mem pri avek sa lor la. Sa moman ki ou pe tir sa valer de sa lor ki ou sipoze tire la an lamone, savedir sa lamone la, li ekivalan a sa kantite lor ki ou sipoze tire. Alor, bann oulama, Komite Fatwa Larabi, bann la dir, kapav tir zakat la an lamone likid mem, pena problem. E seki inportan, savedir kan enn dimoun pe tir lor, pe tir zakat de so lor, se li pran kont pwa de so lor moman ki li pe tir zakat. Se mwa de so, par exanp, li ti kapav finn aste lor diferan, bann diferan moman li aste lor. Me zour ki so lor fer enn an, li bizin rasanble tou so bann lor e li get so pwa. Alor, Komite Fatwa Larabi dir, nou tir zakat lor dapre so pwa. E dapre so pwa, moman ki pe tir zakat kan enn an finn konplete. Savedir, zour ki pe tir zakat, sa zour la ki nou pez nou lor, nou gete. Me si, par exanp, enn dimoun, so lor ki ti ena lane dernier, avek so lor sa lane la pa'nn sanze, me mem pwa li pou ete, li pa pou sanze li. Lor, kan garde, li pa pou diminie li, li pou res parey. Me isi, seki bann la pe atir latansion, se nou bizin rasanble tou seki nou ena moman ki zakat frape. Si nou ti ena, par exanp, 100 gram, nou servi 10 gram ladan, alor nou nepli ena 100 gram, nou ena 90 gram. Si nou ti ena 90 gram, nou gagn ankor 10 gram, nou nepli ena 90, nou finn ariv 100 gram, alor se sa ki zot pe atir latansion. Alor, la nou pou koz plis lor zakat lor bizou an lor. Kouma nou ti explike ki dan lasharia, ena zakat lor bizou osi. Se mem bann bizou ki bann madam servi regilierman, oubien zot garde, ena sertin bann moman zot servi, ninport ki bizou ki enn madam ena, sipa li pe garde kan so zanfan pou grandi, pou donn li. Alor, tan ki li pa ankor donn li, li ankor pou li. Tan ki li pa ankor donn sa zanfan la, li ankor pou li. Me kan li fini donn zanfan la, lerla li pou vinn pou sa zanfan la. Alor, bann zakat lor bizou, savedir li pou parey an seki konsern so nisab. Savedir lor bizou osi, nisab pou 85 gram lor mem. Me selman kifer nou pe atir latansion inpe plis lor bizou, parski normalman, nou pena bizou, normalman, pena bann bizou 24 kara. Lamazorite bann bizou ki ou pou ena, swa li 22 kara, swa li 21 kara, swa li 18 kara, swa li 9 kara, alor li depann, vedir ki kalite bizou ou finn aste oubien ou finn komande. Alor, lerla, sa bann bizou la, nou bizin pran kont ki pli so kara diminie, pli ena enn melanz ki finn deroule. Alor, nou bizin kone eski vremem nou ena 85 gram lor 24 kara ladan. Alor, fodre nou ena 85 gram lor 24 kara, lerla ki zakat vinn obligatwar lor nou. Sheikh Uthaymin dir, si enn bizou an lor, pwa de so lor li mwins ki 20 dinar, savedir 85 gram, e so propriyeter pena ankor lor, savedir pena ankor lor pou li kapav konplet sa nisab la, alor pena zakat lor li. E koumsa mem si so propriyeter ena zis sa bizou la e li pena larzan likid ki finn reste e li pa kapav azout nanye ki pou konplet sa nisab la, alor pena zakat lor li. Si enn madam, par exanp, li pa travay e li pena okenn lamone apar so bizou. So bizou ki ena, ena zis 80 gram lor, 24 kara. Savedir kan li ena, li kapav ena 100 gram lor, 18 kara. Me kan nou konverti li, nou tir bann anplis de lor ladan, nou pou trouve ki bann lor 18 kara, se 75 poursan tousel ki lor ladan. 25 poursan finn azout bann lezot matier. Alor, kan nou pran so 100 gram lor 18 kara, nou konverti li pou fer li vinn 24 kara, ofet, konbien gram li ena? Li ena zis 75 gram. Li pena 85 gram. Alor, kan li ena zis 75 gram, pena zakat lor li. Pena zakat si li anba kiete? Li anba nisab, savedir 85 gram lor. E li inportan pou nou atir latansion ki lor bann bizou, ki bann madam normalman, zot ki propriyeter, alor se sa bann madam la ki bizin tir zakat lor zot bizou. Zame li ti obligatwar lor enn misie pou tir zakat de so madam. Me sakenn propriyeter de so rises e sakenn pou et kestione konsernan so rises. Si enn madam, li ena enn kantite lor ki fini atenn nisab, li, li pa tir zakat, se sa madam la ki pou gagn pese kot Allah subhanahu wa ta'ala. Se pa so misie. Parski misie la, li pa propriyeter lor li. Misie la, li kapav finn aste lor, finn donn li tou. Me kan li fini donn li, li nepli pou misie la. Li fini vinn pou madam la. Alor, se le propriyeter ki bizin tir zakat de so rises. Se pa misie la ki bizin tir sa pou li. Si zame, kouma bann oulama zot finn donn fatwa, si zame misie la inn tir zakat la de so par, la pena problem. Savedir madam la pena pou retir zakat. Kan enn fwa inn tir zakat lor enn rises, alor pena problem. Savedir li, misie la kontan li, inn pou li, pa diminie dan so bizou. Kouma nou dir, si enn madam, par exanp, li ena zis 85 gram lor, kan nou finn tir seki anplis tou ladan, savedir so bann lezot kiksoz ki'nn azoute, nou fer, nou kont so lor, par exanp, si enn madam, li ena, nou dir 117 gram lor 18 kara. Alor, kan nou konverti li an 24 kara, li vinn 85 gram. Li vinn 85 gram. Alor, kan li retourn 85 gram, lor 85 gram, ena zakat oubien non? Ena zakat. Alor, dan so ka, si ena zis 85 gram lor, e ki zakat frape lor li, e li pena larzan pou tir sa zakat la, ki so devwar? So devwar, li pou bizin vann depi dan sa lor ki ena la, oubien li tir enn parti dan lor ki ena, ki egal 2.5 poursan, li donn zakat. Par exanp, si li ena enn set, si so bag 2.5 poursan, li bizin pran so bag, li done. Oubien si enn kote zano 2.5 poursan, li tir enn kote zano, li done. Me bann madam pa pou rod fer li. Kifer zot pa pou rod fer li? Me so konplet pou manke. Li pou met enn sel kote zano, li pa pou rod fer sa. Alor, li pou prefer kiete, li pou prefer si, par exanp, so misie rann li enn ti servis, koopere avek li, dan plas ki li pou bizin al tir enn kote zano, e li met enn sel kote, alor li dir misie la, be, pey mo zakat. Alor, si misie la pey sa zakat la pou li, oubien misie la par li, san ki madam la demann li, par limem, li pe al pey sa zakat la pou li, dir, be, pa gagn traka, pa bizin to vande nanye, be, oubien pa bizin tir enn kote zano done nanye, mo pou fini pey to zakat, alor misie la pran sa responsabilite, pena problem. Alor, Komite Fatwa Larabi dir ki madam la mem ki bizin tir so zakat, li dir zakat la, li lor sa epouz la, lor sa madam la, parski se li ki so propriyeter. E koumsa mem, li dir, si par so permision, so misie oubien enn lot personn tir zakat de so bizou, sa li permisib. Alor, fer vedir misie la pa le ed li. Misie la pa le ed li pou pey sa, pou ninport ki rezon. Alor, kan li mem li mizer, li pena. Alor, si so frer, sitan li kontan so ser, li anvi pey sa zakat la pou li, pena problem. Alor, sa madam la, seki inportan, se so zakat pe done. Enn fwa ki zakat lor sa bizou ki ena la, inn tire, alor li pa enn problem. Alor, Sheikh bin Baz, li osi, li dir zakat la, li lor propriyeter di bizou. Si zame, si madam la, so misie oubien lot tir sa pou li, par so permision, alor, pena nanye de mal ladan. Alor, si bann la dir, be, nou pe pey, pa gagn traka, pa bizin demann to bizou, nou pe pey, nou pe tir li pou twa, pena problem. Sheikh Uthaymin, li, li pa dir si pa bizin gagn permision oubien non, li dir si so misie, oubien kikenn parmi so bann pros, tir sa pou li, alor pena problem. Alor, mem so mama, mem so papa, ninport kisannla, tir sa zakat la pou sa madam la, oubien sa tifi la, alor kone ki so zakat inn fini gete, inn fini tire. Me, kouma nou dir, savedir, pena okenn lobligasion lor misie la. Sheikh Albani, li dir, li obligatwar lor enn madam pou tir zakat de so bizou. Kanta so misie, mo pa konn nanye ki obliz li tir zakat pou so madam. Sa, li pa lor so responsabilite zame. Kan misie marye avek enn madam, ena boukou bann responsabilite ki sa misie la pe pran pou sa madam la. Par exanp, bizin donn li so plas pou li reste, donn li so manze, bwar, donn li so labiyman. Me konsernan zakat de so bizou, sa la, li pa lor responsabilite de so misie. Alor, propriyeter bizou, se li ki tir zakat, mem si li pena okenn rises apar sa, kouma nou dir, mem si li pena okenn rises apar sa bizou la, savedir, kouma nou dir, li bizin vann enn parti ladan pou li tire. Sheikh Uthaymin dir, si madam la pena larzan kot li, li vann inpe lor ki ena kot li e li tir so zakat. Si pena personn si ki pe rod tir so zakat, res zis madam la avek so lor, alor finalman, madam la ki li bizin fer? Madam la, li bizin vann enn parti lor e li tir so zakat, oubien li tir 2.5% lor mem, li tir 2.5% lor mem. Aster, lor ki valer enn madam li pou evalie so bizou moman ki li pou tir zakat? Alor, nou tir zakat depi valer de so selling price. Savedir pa moman ki kan li ti aste, pa buying price. Buying price, savedir zour ki ti aste. Alor, kan li ti aste, li'nn pey lafason, li'nn pey so bann pier, li'nn pey tou sa la ansam. Me kan li pou tir zakat, li pou tir zakat zis lor lor la. Savedir nou bizin retir tou seki anplis de lor ladan, nou pou konn zis valer lor ki ena, lerla nou tir so zakat. Alor, Komite Fatwa Larabi, zot dir, to bizin tir zakat de bizou an lor ki ena kot twa dapre so pri, zour ki enn an finn traverse lor la, e zakat finn vinn obligatwar lor la, pa dapre so pri, zour ki to ti aste li. Savedir, se zour ki to pe tir zakat, sa zour la, to get so pri. Sheikh Uthaymin dir, dizon ki sa lor la, li finn aste li 100 000 roupi. E kan zakat pe vinn obligatwar lor la, so pri finn vinn 50 000 roupi. Alor, lor konbien li tir zakat? Li tir zakat zis lor 50 000 roupi. Li tir zakat lor zis 50 000 roupi. E si li lekontrer, se parey. Si moman ki li ti aste li, li ti aste li bon marse, lepok ki lor ti bon marse, li ti aste li bon marse lor 50 000. Me kan pe al tir zakat lor la, sa zour ki li kont, li evalie so lor, alor, par exanp, aktielman la, lor finn bien monte. Ena dimoun lontan finn aste lor lor 500 roupi gram. Me la, aktielman, lor li 2200 roupi gram. 2200 roupi gram. Alor, lor finn bien monte. Alor, si li ti aste so bizou 50 000 roupi, aster la, kan li evalie, li 100 000 oubien 200 000. Donk, konbien li bizin tir zakat? Li bizin tir zakat lor sa 100 000 oubien 200 000 ki li ete aktielman, non pli ki li pran kont pri ki li ti aste. Alor, kouma nou dir, dan zakat, nou pran kont bann kara de nou lor. Nou dir, se zis 24 kara ki egal 100% lor. Sinon, kan nou lor li diminie, kan li vinn 22 kara, savedir ena zis 0.916 lor ladan. Kan li 21 kara, ena zis 0.875 lor ladan. Kan li 18 kara, 0.75 lor ladan. Kan ena 14 kara, 0.585 ladan. Kan li 9 kara, ena zis 0.375 lor ladan. Alor, sak sa bann tab ki nou finn done la, savedir, lerla mem ki li fasil pou nou kone dan tou nou bann lor, komie, dan nou bizou, komie lor ena e komie ki pa lor. Par exanp, si nou ena enn bizou 24 kara, sa komie so pwa ete, otan lor ena. Me si nou ena 85 gram lor de 22 kara, alor sa, si nou ena 22 kara, enn lor ki 22 kara, alor, finalman, pou nou fer li vinn, pou nou kone ki kantite gram nou bizin pou ki zakat vinn obligatwar lor la, parski nou dir ena zis 0.916% ladan. Alor, fodre ki nou lor atenn 92.79, 92.79 gram, lerla ki li egal 85 gram 24 kara. Sa bann lor 22 kara, so nisab, se komie? Se 92.79. Lor 21 kara, so nisab, se 97.14. Lor 18 kara, so nisab, se 113.3 gram. Lor 14 kara, so nisab, se 145.29 gram. Lor 9 kara, li, so nisab, se 226.66 gram lor. Alor, akoz sa ki inportan pou nou konn nou lor so kara. Alor, si ou aste lor Larabi, par exanp, lor Larabi, ena lor ki 21 kara, e ena lor ki 18 kara. Alor, ou bizin kone ki ou aste, 18 oubien 22, oubien 21. Alor, ou pa dir, be, tou lor Larabi 21, manti. Ena lor Larabi ki 18. Ou bizin kone kan ou pe aste. Bann la dir ou sa. Oubien si ou pa kone, ou kapav dimann enn bizoutie pou li gete ou lor, sipa 21 oubien 18 kara. Kan li met lasid lor lor la, li fini kone sipa lor la li 21 oubien 18. Ena bann dimoun aste lor dan Lenn oubien Singapour, alor laba zot gagn bann lor 22 kara. E Moris, lamazorite bann bizoutie, zot travay avek lor 18 kara. Alor, tou sa bann kara ki mansione la, kouma nou dir, li reprezant enn kantite, enn poursantaz de lor. E nou dir ou, sakenn so poursantaz, savedir, kan li 22 kara, ena 0.916%. Kan li 21 kara, savedir li 0.875, e kan li 18, li 0.75. Alor, akoz samem ki sa bann nisab la, li ogmante. Li nepli 85. Parski 85, se zis pou 24 kara. Kouma li vinn 22, li vinn 92.79. Kouma li vinn 21, li vinn 97.14. Kouma li vinn 18, li vinn 113.3. Kouma li vinn 14, li vinn 145.29. E kouma li vinn 9 kara, li vinn 226.66 gram. Alor, sak sa bann lor ki ou ena la, savedir ou bizin gete, par exanp, si enn madam, li ena, enn exanp, li ena 100 gram, li ena 100 gram lor 21 kara. Eski ena zakat lor li? Kan nou get so tab, nou trouv lor 97.14, li fini ariv 85 gram. Savedir lor 100 ena. Lor 100 ena. Me si enn lot madam, li ena 100 gram lor 18 kara. Kan nou get lor tab, pou li, fodre li ariv 113, e li ena zis 100. Eski ena zakat lor li? Pena zakat lor li. Pou bann ki ena 100 gram lor 18 kara, pena zakat. Tandis ki bann ki ena 100 gram lor 21 kara, ena. Kifer ena? Parski so nisab se 97.14. Exsepte pou sa madam ki ena lor 18 kara, li ena 100 gram 18 kara, me selman li ena osi lamone likid ki kapav konplet so nisab, lerla li azout so lamone likid pou konplet so nisab. Me si li ena zis sa lor la, li ena zis 100 gram lor 18 kara, pena zakat lor li. Alor, fek nou dir lor 85 gram bizin tir zakat, aster nou ve dir 100 gram lor 18 kara pena zakat. Wi, kifer? Ki diferans ena la? Ladiferans li kler. Se ki, kan nou dir 85 gram, nou dir 85 gram lor pir, 24 kara. Tandis sannla, kan li ena so 100 gram 18 kara, se pa lor pir sa. Ena zis 75 poursan ki lor ladan. Alor, kan nou tir sa 25 poursan la, alor li res zis konbien? Li res zis 75 gram lor 24 kara. Alor, finalman, pena zakat lor sa bizou la. Alor, mo espere ki avek sa explikasion la, li vinn kler. Alor, kan nou fini konn sa kitsoz la, ki kantite lor li ena, aster, li normal, nou pou bizin, anmemtan, tir tou so bann pier presiez ki normalman bann-la mete ladan. Sheikh Uthaymin dir, nou pran an konsiderasion pwa de lor ou larzan ki ena dan le bizou, kanta perl e so sanblab ki ena ladan, sa so pwa li pa konte pou konplet le nisab. Setadir, nou bizin pran kont osi, apar so kara, ena bann pier presiez ki normalman bann-la azoute. Alor, parfwa li kapav 2 poursan, parfwa li kapav 3 poursan. Alor, enn bizoutie, li kapav estim sa pou ou. Enn bizoutie, li kapav estime konbien pier, konbien poursantaz pier ena ladan. Sa, enn bizoutie kapav fer sa pou ou. Me normalman, dan Larabi, bann-la pa met plis ki 5 poursan, plis ki 5 poursan pier zot pa mete. Alor, si ou trouv enn bizou plin pier ladan, alor kone ki se zis apepre 5 poursan pier mem ki ena ladan. Alor, ou tir sa 5 poursan, ou tir sa 5 poursan la dan so pwa. Alor, si li mwins, savedir ou evalie li, ou tir sa kantite la. Alor, seki inportan, se nou tir zakat zis lor ki pir, lor ki pir. E enn mama, nou dir li pa zwenn bizou de so bann tifi. Alor, Sheikh Uthaymin, rahimahullah, li dir, sa madam la, li ena bann bizou ki pa atenn nisab. E li ena bann tifi, e ki sak bann tifi ena bann bizou, alor ki pou zot si pa atenn nisab. Alor, li pe demande, madam la ti pe demann Sheikh, eski li pran so bizou avek bizou so bann tifi ansam pou ki li tir zakat? Alor, Sheikh Uthaymin reponn, li dir non. Li pa oblize, parski rises sak personn, li konsern li. Rises sak personn, li konsern kisannla? Li konsern sa limem. E koumsa mem, eski enn madam, li zwenn valer so bizou avek larzan likid pou atenn nisab? Nou finn reponn lor la, nou dir wi. Savedir enn madam, li, avek so valer bizou ki ena, li azout osi bann larzan likid ki fer 1 an, li azout toulede pou konplet so nisab. Alor, konsernan enn lexanp, pou zot kapav konpran konbien zakat zot bizin tire lor zot lor. Alor, nou dir, par exanp, si enn madam, li ena 85 gram lor 24 kara. Alor, ninport ki kara li ete, li fini konverti li, kan li finn gete, li trouv ki li fini atenn 85 gram lor 24 kara ki zakat aplike lor li. Oubien li ena 100 gram lor 24 kara. Alor, nou pran 100 gram pli fasil. Alor, 100 gram lor, pou lemoman, sa 24 kara, hein, nou finn konverti li tou, nou finn tir so pier, nou fini tir tou seki anplis lor lor, savedir ki finn bes so kara, nou retourn li lor pir. Nou dir finalman, li ena 100 gram. Li pran sa 100 gram la, li miltipliye par so pri. So pri konbien? Aktielman, li 2200 roupi. Savedir, li pran 100, li miltipliye par 2200 roupi, li gagn 220 000 roupi. Li gagn 220 000 roupi. Konbien zakat li bizin tire lor la? Savedir, li diviz li par 40. Ninport ki sif ki ou gagne, ou zis diviz li par 40. Kouma ou diviz li par 40, li vinn 2.5 poursan. Sa sif ki ou gagne la, samem, otan mem zakat ou bizin tire. Alor, osi sinp ki sa. Savedir, si ou ena sa kantite lor la, oubien plis. Alor, enn fwa ki li depas 85 gram lor pir, otomatik ena zakat. Si enn dimoun ena, par exanp, 200 gram lor, li pena pou al peze ankor, parski li deza fini atenn nisab li. Li fini deza atenn nisab. Alor, si anvi konn exakteman konbien lor li ena pou li kalkile, alor, definitivman ena zakat, me zis si anvi konn so pwa exak, si enn lane li fini konte, sak lane li kapav baz lor lamem. Si so bizou pa'nn ogmante, pa'nn diminie, alor mem kan se bizou li ankor ena, alor li kapav pran sa pwa ki ena lamem, li miltipliye li par pri de lor, alor si ena zis lor 18 kara, lor 18 kara pou lemoman, li 1650 roupi. Lor 18 kara, li 1650 roupi. Savedir si ena, par exanp, nou dir fode li ena 113 gram pou zakat obligatwar lor li, me li ena 100 gram, li ena 100 gram lor 18 kara, ki egal, savedir, 100 par 1650 fer 165 000 roupi, e li ena, par exanp, 50 000 roupi ankor, oubien 60 000 roupi ankor, kan li azout sa de la, lerla mem ki li depas so nisab, alor kan li gagn sa total la, li pe bizin so total vinn, enn exanp, so total vinn 200 000 roupi. Kan li divize par 40, savedir 200 000 divize par 40, savedir li fer 5000 roupi. Savedir li tir zis 5000 roupi lor. Li tir zis 5000 roupi zakat. Savedir lor sak 200 000 roupi, lor sak 200 000 roupi, li ena zis 5000 roupi zakat pou tire. Lor sak 100 000, li ena zis 2500 roupi zakat ki ena pou tire. Se sa kont ki nou fer pou enn dimoun li tir so zakat. Alor, li pran so total e li divize par 40, sa sif ki li gagne la, se otan mem zakat ki li ena pou tire. Alor, vwala enn tipe nou explikasion pou azordi lor kouma enn dimoun li tir zakat lor so lor, ninport ki pe, lor, kan nou dir lor, nou pe mean, se bann lor ki dimoun kapav ena, se pa bann pies lor, oubien bann resipian lor. Alor, si ena tousala, sa bann lor la, se bann lor ki bizin tir zakat lor la. Lerla nou koz lor bizou. Alor, tou bann bizou ki bann dimoun ena, alor, enn misie osi kapav ena bizou, hein. Alor, enn misie kapav ena bizou. Savedir li ena se bizou, li pe atann dime, kan li gagn dimoun pou li marye, li pa'nn resi marye. So bizou reste. Alor, finalman, sa bizou ki ena la, li bizin tir zakat lor la, oubien pa bizin tir zakat lor la, li bizin tir zakat si li fini atenn nisab. Oubien si li ena lakantite lor avek so lamone azoute, li atenn nisab, li bizin tir zakat lor la osi. Alor, vwala kouma enn dimoun li tir zakat lor lor, inshallah. Dan leson ki pou vini, aster nou pou koz lor zakat lor larzan, savedir silver, e osi nou pou koz lor zakat lor lamone likid, e answit bann lezot item ki zakat frape. Lor la nou termine. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.